¿Y usted, Camilo, qué me puede decir? Estamos aquí reunidos para congregarnos en la trocha de... ¿Cómo se llama esta mierda? TK2. Tierra Blanca. Estamos aquí congregados para la rustiqueo en Tierra Blanca. Tenemos a la partición de los endureros, tenemos familias. Mira, por acá hay una vía y tenemos homosexuales también en el combo. Como pueden ver. ¡Ay, el secreto de la montaña, ve! Bueno, menor. Buenas noches, mayor. Estamos aquí, Jefferson, John, Triple John y 4 John. Pero joder. Who didn't invite me?